i odredio da se praznuje 14. januar svake godine po starom, odnosno 27. po novom kalendaru. Grob Svetog Save i njegove mošti bili su u velikom narodnom poštovanju kao najdragocenija svetinja. Srbi su se u ropstvu po Turcima trajno skupljali na grobu Svetog Save i molili Bogu. Posle propasti srednjevekovnih srpskih država, kult Svetog Save je u toj meri narastao da je i manastir Mileševo postao pravo svetilište zbog tela Savine. Što je još važnije, taj kult prema Savi i Mileševu nije se samo ograničio na pravoslavni deo našeg naroda, nego je bio vrlo raširen i među muslimanima koji su živeli u našim zemljama. Mnogi strani putnici koji su tokom 16. veka putovali po našim krajevima daju nam o tome vrlo zanimljive podatke. Tako, na primjer, francuski putopisac Jean Chenot, koji je godine 1547. posetio Mileševo, kazuje u svojim memoarima da Turci poštuju mileševske kaluđere i daju im milostinju. A putopisac Katarin Zeno 1550. takođe potvrđuje da kaluđeri u manastiru Mileševu žive od milostinje koju ponajviše daju Turci, koji sveca Savu osobito poštuju i jako ga se boje. Ta velika popularnost koja je Sava kao svetac uživao i kod pravoslavnih i kod muslimana bila je svakako glavni razlog što je turski vojskovođa Sinan Paša godina 1594. javno spalio na Vračaru u Beogradu kovčeg sa Savinim moštima. To je bio veoma tragičan i bolan. Ovih dana navršava se 150 godina slavljenja Svetog Save kao patrona srpskih škola. Istina je još 1823. knez Miloš je ustanovio praznik Svetog Save, ali je tek 2. januara 1840. godine na molbu liceja i gimnazije u Kragujevcu doneta odluka da Sveti Sava za sve škole centara, Hilandar, Studenica, Žiča i drugi, kao i mnogobrojnih parohijskih crkava i postavljanjem prvih obrazovnih nacionalnih sveštenika, Sava je organizovao široku akciju na narodnom prosvećivanju, što mu je pribavilo častan naziv prvog srpskog učitelja i prosvetitelja. Pravnim spisima Novokanon, Krunčija, Cipci i sl. prevedeni iz grčkog i prilagođeni potrebama srpskog crkve i države, Sava Njemanić ustanovljuje prve pisane norme i u istoriji srpskog prava. Osnivajući prve srpske manastirske bolnice u Hilandaru i Studenici i postavljajući propise u ovoj oblasti, Sava je postavio temelje naučne medicine kod Srba i postao prvi medicinski pisac, zdravstveni radnik i zdravstveni zakonodavac. Veština Save Njemanića kao organizatora i političara pokazala se naročito u borbi za samostalnost Srpske crkve kao ideološkog oslonca srpske države. Dobijanje autokefalnosti crkve predstavlja prelomni trenutak u nacionalnoj i kulturnoj emancipaciji Srbije 13. veka. Još značajniju aktivnost Sava je ispoljio na političkom polju kao glavni saradnik, savetodavac i putujući ambasador brata Stefana Prvovenčanog. Od povratka iz Hilandara, dakle od svoje 30. godine pa sve do smrti, on radi i na političkoj organizaciji države boreći se za njen samostalni put kroz istoriju. Svetogorski monah i arhijepiskop Srpske crkve Sava više deluje u Srbiji kao prosvetitelj i svestrani političar i kao skromni crkveni poslanik. O tome svjedoči naročito njegova uporna borba da spreči politički uticaj istoka i zapada na razvoj Srbije. Saradnja sa svima, ali nezavistan put ostaje specifičnost istorije Srbije. Taj položaj najbolje je izrazio u pismu Iriniju 1221. godine. Istok je mislio da smo mi zapad, a zapad da smo istok. A mi smo, kažemci Irinije, sudbinom predodređeni da budemo istok na zapadu i zapad na istoku. Je značio početak napretka. Vi ste slodi s kojih možemo da pijemo. Našim da ih ne nudimo. I redovi ovi su dokazi da čiste vode teku vekovima pre našeg rođenja. Put Svetog Save iz naroda i manastira prešao i u škole, najpre u Vojvodinu još u 18. veku, a po oslobođenju u Srbiji od 1840. zvanično. Školsko sećanje je trajalo sve do 1945. godine, kada je održana velika proslava u Novoj Jugoslaviji u dvorani Astasa u Beogradu u prisustvu stranih vojnih misija i Jugoslovenske armije iz Tada je Jesni zanuka prigodnom
tekstu putovanja i divljenja za rad prvog srpskog svetitelja zaključio. Proslava srpskog nacionalnog praznika Svetog Save ne pripada samo srpskom narodu, već i svim narodima Jugoslavije. Dan Savine smrti 27. januar slavljen je kao dan promoviranja školstva i ljubavi prema Savi. Godinama kasnije ovom datumu su dodavani drugi bitni za razvoj školstva i obrazovanja. Savi dan je ostao kao prvi znak znanja za sva dobra koje učine u prošlosti. Sveti Sava čovjek kome se diviše anđeli, trudiše ljudi, pred tim učaknuše demoni, bio je ovdje od zvezda među zvezdama. Uskliknimo s ljubavlju, svetitelju Savi, srpske crkve i škole, svetiteljskoj glavi, srpska dika školska slava, dobri pastir sveti Sava, pojde mu Srbi, pesmu i utrojte. Blagodarna Srbijo, puna si ljubavi, prema svome pastiru, svetitelju Savi. Celo srpstvo slavi slavu svoga oca Svetog Savu, pojte mu Srbi, pesmu i utrojte. S neba šalje blagoslov Sveti Otac Sava, sa svih strana svi Srbi, s mora i Dunava. Nebu glave podignite, Savu tamo ugledajte, Savu srpsku slavu. Da se sva srpska srca s tobom ujedine, sunca mira ljubavi, da nam svima sine. Pojte mu Srbi, pesmu i utrojte. 5 vekova Srbinje u ropstvu čamio, Sveti Save ime je slavio. Sveti Sava Srbe voli i za njih se Bogu moli. Pojte mu Srbi, pesmu i utrojte. Pojte mu Srbi, pesmu i utrojte. Istina slava Srbiji čestiti, Svetoga Save kolova štiti, danas se slavi svetitelj Sava, crkva i škola vrhovna glava, slava je ovo značajna petka, veliki uspeh velikog petka, Srbin je tlačen, Srbin je gino, sveti mu Sava okove skino, njegova misao nije mu dala, crpiti vodkove i pokazala, Srbin je sve to tabro podnio, dok nije svanuo danas mu dao. Mnogo ti hvala na sveti Savo, ponosno slavo, vrhovnu glavu, te sad skrsilo sa svih strana, jednog krova, jednog stana. I tebi hvala, o Bože pravde, što Svetog Savu Srbinu dade. Podimuj sad čeviše snage i mnogo tvoje pomoći glade. Srećan nam praznik, djetine miri, sesrela slava Svetog Svetog. Sveti Sava, udara tako pozna u dubini noćnog mira, a kako zatvoreno Svetogorskog manastira, već je prošlo samo noći, nema se Božja. Svijaci neće biti svatini teška vrata. Svetlost mi duša hoće, odmore slabe noge, klonula je moje tijelo, umorne su moje noge, a od sretka je volja moja, ona će s vama moći.
srećnim život, rođu, otačbini i slobodu. Prezreo sam carsku krunu i profilu. I sad evo svaka straža tvrdo i časnoća, manastirska teška vrata. Primite carskog sina najmjeđeg sluga. Zaključiš teška u hrama svetog, gde se Božje ime slavi, sa bukvom obećanja. I od sve glave sveta, visokom bledo čao, pomoći krasi, čao uzvišen, krasi. Vekovi su pojeli, čude strane vekovi su pojeli, moguće nešto živije, nego je živi slavi, to da je podrška raskosi, si ne Sve sam se čuo daleko, njima se primate sada. I dok gradu dosiže stav, sedi se dere u podnjem stavu. Kao pogomani, dečeca privatni sedom stavu desetu mamu. Sve ih po redu stara, primjer sredinula desetu devoci. Uči ih starac veri i Bogu koliko dečeca svaka se mogu. Školu i ona starac prvi što mamu dečetu prvi. Ono je sveti dješava, Bože i uvijek im je za glavu. Majka, od svih imena ovoga sveta, ime je moje majke najveći domet. Na nebu majka Gospoda Boga, na zemlji majka života svoga. Imena naučnika i filozofa, upravljača sveta i državnika. Sve su to imena mala pred majkom koja je sve dala. Sve što čovek na svetu stiže, on treba majci hvalu da diže. Sve što je ljudska ruka stvorila, sve mu je temelj majka postavila. Majka je temelj porodice, kuće, njeni su savjeti pouke vruće. Od nje zavisi porodica cela, kao od matice 1000 pčela. Majka je temelj društva i države, tvorac naše sreće i radosti prave. Ona rađa, vaspitava, upućuje i uči, nikako ne miruje. Njene su reči jače od groma, ko ne sluša, nema srećnog doma. Za život, za zdravlje, za sva dostignuća, nek je majci zahvalnost uvek topla vruća. Sirot, gledam kako vetar žalosno fjuče i kiša kako pada na mome srcu u mojoj duši. Klonula je svaka nada, majka mi leži bolna, prebolna, a ja nju samo imam. Kakvu ću budućnost ja imati kad sad ni hleba nemam? Bar da imam suvu koricu, pa njoj da je dam. Bila bih srećna, presrećna bila, a šta ću kad je nemam? Vetar i dalje tužno fjuče, kiša dalje spada, sad već u grobu majka mi leži, bleda, nepomišlji hladna. Sirače ostanog sada ja, bez nikoga sluga. Moja mila majka u grobu mi leži, ali ipak pomoćni Boga, on će postup anđela čuvara, koji će nam zaštititi. Gde god budem ja, tu će anđel biti. Čoveka Gospod stvorio mu njemu dušu stvori i srce mu nešto stavi za svoju plodu. Da je iskaz slika Boga stvoritelja dragog tvog, to je šiba svih grešnika, budan car poslije. Taj sudija pravo sudi, čim pogrešiš on te budi. Protekciju njega nema, kogo suditelja nema. Samo kad je saveći, sve što je svaka priča, dobro delo nagradi, to je grešno osuđuju. Kad je buna i na stražu,
Istinu ne važu, pominjanje ne daje dok se čovek ne vrati. Kada čuče, jede šiba, grešnik čuti kao riba. Ne da pravi, pravi pravi, srce Ti sveta lozo, na ribnici vodi, koja se narod, koji su vodi. Širili ste zemlju, gradove i vlast, danas propitati Srbinoj časti. Vi dunu ste u pepelu srpskoga žarišta, iz koga zasješu vere popiste. Drznaše jedi se beše, bezgodje, a po srpskim zemljama nas je pravoslavlje. Stotine manastira, divnih bogomolja, na sve strane podiže vaša vera i volja. To su remen dela, kroz stoleća mnoga, nek vam vekove budu sve do Boga. Šta govore manastiri, stari izdanja prešike, naše nemari, da su naše istorijska blaga i njoj večer sliči veterana. Naše pesme reke sveta nose, sa njima se skucrbi podnose. Umetnici koji ih napraviše, našu crkvu grada uspavaše. I London i Pariz, sa šali veku, vašu se kulturi i rutini kukanjake. Ubož vaše loze Nemanića, to je naše delo duhovno biće. Sve što Srbi neizvišeno ima, zato ima zahvalite njima. Iz te kuće šaljam se slava i sretite te same. Svjetitelju Savu, ceo deda su nučadi na božićnu slamu, pa im priča o Božiću sve istinu samu. Unučica nađe knjigu, u koju su slike, Sveti Sava i još druge božanstvene prilike. Prstićima pokazao jednu sedu glavu i to sliku našeg oca Svetitelja Savu. Hajde, deko, ispričaj nam ko je ovaj deda što miluje ovu decu, a brada mu seda. Deda nama objašnjava ko je Sveti Sava, da je otac sviju Srba mnogo mudro glava. Crkve, škole, dečki, đaci učio, svojim radom i životom Bogu ugodio. On se za nas stalno brinuo i Bogu se molio, a vidite eto sami kako decu voli. Kad budete malo veći, pričat ću vam više, a pričica o njim ima puno kao kiše. Svetoga Savu, gde god ima srpsko dete, venac slave danas cvete, gde se srpski piše spori, tamo sveća danas gori, gde srpske crkve škole, tamo srpce danas Boga mole, da im pruži ruku svetu, da dostignu željnu metu. Slaže Srbi svoju slavu, proslavljaju carskog sina Svetog Savu. Svetitelju Savu, na dvoru Nemanje kralja, sveto je dete što valja, slavit će se kroz vekove, rasvetljeto dete zove. Nije ni to čudo ljudi, on srstvo probudi. Iz mraka narod zove, pokaza im puteve nove. On srpsku crkvu osnova, prosvetu diže iznova, narodu kaže što treba, Srbina diže do neba. Sveta ga goro primila, za spas Srba odredila, on se Božjem odo piću, slava ti Savo nema. Sveti Sava, nestavi se kralj Nemanja, Sveti Simeone, posle njega po Srbiji nastadoše bune. Nestala je na prestolu Nemanjina ruka, po dvoru sad nastade nečuvena bruka. Oko krune, oko vlasti, nastako mešanje, sad u sreću svaki Srbin izgubi nadanje. Mlađi Stevan vojsku kupi, umirit se neće, na Vukana striga tuđu vojsku peće. Srpski narod razdeljen, ne zna kuda luta, izgledaš da već nikad neće naći puta. U taj metež umeša se Jeras, Boromila i krvavi unjati svaka vraža sila. Jedan narod ne zna kud će i na čiju stranu, a nikomu ne kazuje stazu odabranu. Pa očajan, eto čeka, na puteve nove, jedno lice iz daljine danolećno zove. On kad začu u daljini naroda vape, grdi breću žuri kući nikad ne prestaje. Po zemlji se glas pronese, eto mudre glave, blago nama, eto ratnika našeg Svetog Save. Ceo narod zatiri čas, oko njeg se sveže, a zlatvori srpske vere počeše da beže.
srpski narod, prilazi mu, jetom mu svanu, za Savom se sve pokrenu, ko ovce čobanu. Zavađeni Vuka Stevan, prilazi mu ruci, a isto iskubi čuvu na pušnici. Zavađenu braću miri, pa svoj narod teši, sve probleme državičke, sve te iskreši. Vekovi su mnogi prošli, od kad je to bilo, kada se je srpskom radilo svečko zvezdo svilo, pa od tada sve do danas Srbi radska slavi i pevom mu skliknimo sveti Filošavi. Dom. Samo vere, volje, suci bogomolje. I kod svake kuće molitve su zruče. Pred ikonom Hrista kandilo zablista. U ploči praznika tu je dom udika. Takva nam je soba u to bluvo doba. U plamenu kandila ima više sila. Tajanstvena jaka, tu je Božja majka. Tu je krasna slava, sve pronuka glava. Radost neka prava, svetlost poigrava, tako ona svetli dok se ne jave petli. Tada dan osvaje, a ulje ne staje, počne da pucketa o plamenu cveta. Tu noći bajne, pune neke tajne, ti se misliš predaš, moliš se i gledaš. Ti sve dok si budan, tajasno si čudan, po ikoni šaraš, s Bogom razgovaraš. Zvene Svetog Save. 20. ovog veka Sveti Sava na nas čeka. Sa visine on nas gleda, da brat bratu mira ne da. Pa se moli višnjem Bogu da nam dade ljubav slogu. On poziva braću milu da čuvaju srpsko slavlje i da drže pravoslavlje. Da se srpski jezik širi, da se brat sa bratom miri. Da se slavi srpska slava, to nam želi Sveti Sava. Ajde, Vesna, ti. Crkvena slava. Od zore crkvena zvona biju, barjaci sa koparte viju. Šta se to zbiva, narod kreće, i staro i mlado svi nose cveće. Danas crkva slavi, a preko nje selo, stoga je svečano i sve je veselo. A posle svršetka Božje službe, da vidiš sloge, da vidiš družbe. Litija sveta oko crkve kreće, krstovi barjaci upaljene sveće, anđelčići, deca na njima stihari, za njima sveštenstvo, poju se tropari. Narod se za njima pobožno svija, duhovno im radost na licu spija, a među njima nema nikoga, ko za zdravlje i sreću ne moli Boga. Svi tako skupa u Boga prose, da oblake kišu zemlju rose, da majka zemlja dobro ponese, veličet i sreću svima donese. Svaki pojedinac svoju slavu ima, crkvena slava pripada svima, gde god Srbina ima na svetu, poštuje i slavi svoju slavu svetu. Crkva danas slavi svojega patrona, propoved se čuje iz sveta zvona, da srpsko pleme svoju slavu slavi, da ugodi Bogu i Svetome Savi. Danas širom bela sveta, svuda gde se srpska zbori, kliknemo svetom Savi, uborno se pesma malo. Danas svaka srpska kuća, kroz molitve Božje, Savi sveću pali zelene vece Ajde, Marija. I bazina.
duva, vetra svira, ostade da pesisira. Dedin se sinu odleke na krov, a na krov sedima se, Šara stiže nova godina, odlazi stara. Preko brda, preko brega i debeloga snega. Jura neke čudne znamke, debeli i tanke. Velike i male, Deda Mraza, na oklove ne dreme, nego već poklone spreka. I kaj odmah ta deca koja primila neka ovdje izlazi. Ajde. Ne, daj nek moj deca izlazi. Lepo deca nek prilaze. Odmah neka izlazi. Ajde izlazite, odmah koji primjer nek izlazi. Ajde, deca koja ste primjela, ajde ti izlazite. Moram primjeti pod glavu. Ajde pa na tako prođe. Ovako neka prođe, Ivan. Ajde. Marina. Voli Marina. Saša. Ajde sad. Slaviša. Ajde sad red. Sad olema malema, dajte. Ne bi bilo loše da dajte mama. Neka se ova deca poreda da... Ajde, ova mala. Čija ovdje? A odmah neka izađe sa tvojom. Ajde. Ne bi neki umutni se kad plaći. Ajde, dajte. Ajde, dajte malem tu. Kažite hvala, zabavni tester reguliše. Ajde, pravi toplice. Toplice ti odmah reguliše. Ajde. Ajde, tako polako. Isto, Božo. Nešto, deca da se vidi. Ajde. Napravite malo nazad da deti izađu. Ajde, evo ovdje. Ajde, želi ti se praviti čovjek. Ajde. Kaži hvala. Ajde, ove malo. Ajde, ove malo. Ove malo ovdje. Ajde, neka izađe. Ajde. Izvoli. Ti kao da nisu pil čičini, da nje nema. A, da vidiš da mogu. Izvolite. Kako se dete zove? Marina, ajde. Svako da pitaš, svako. Da stavimo za Kuj ovaj. Ajde, Stevo. Kaži hvala. Mođo, priđi Mođo, ti si mali. A daj. O, Marko, ajde Marko. Marko ne voli slatkiši, njemu se treba malo od mesa. Mali svijetlo, mali svijetlo. Pazi koji pije čičinu može. Što mu nisi cigaru? To bi se reguliše da mi. Ajde, deca, ajde, izlazi. Možemo nešto da nema. Ajde, koje dete dobivaj? Če dostavim, ajde, uzmi ti za 9. Još ko ima dete toplice, vidite? Ili ima još neko dete? Ima još dva, Evo, ajde. Dobro, daj. Ana, ajde. Brane,
Ne, da kako se zoveš prvo, ne može? Pa podigni ga bre. Ajde, bre. Dignite mrak. Hvala. Ne, tako. Koliko je ovo? Izvolite. Izvolite. Evo, eto deca. Eto deca. Ne da damo pa se pare, još. Ne mora niko da se razilazi na srednjom kolači. Jel ima još neko malo dete koje... A, Janko, dobro Janko. Kaži hvala. Eto to, daj Bože od godine ponaciju prije šveći. Uplicu vidio ko ima još neko dete. Ajde ti mali. Idemo gledati da ne. Vidi. Ne možda plaći. Dobro, ajde. To je lepo, snimaj ga, evo. To ti se pati kad plaka. Daj, ove. Privadi na toplicu, sviđajte lema više. Jel ima još djeca koja idu u školu? Ajde. Malo, evo. Gdje je taj? Ajde. Ovdje bre da se tamo. Eve. Ajde. Tako znaš? Ajde. Uzmi. Ajde. Uzmi.